Нохчий маьрша нах хилла даим. Маьрша стага цхьа а бахьана ца хуьлу кхера. Цунна хаьа ша маьрша вуй, ша цхьанна а ямарта ца хиллий, ша цхьанна а тешнабехк ца биний, ша цхьаьнга а харцо ца кхийдиний, ша нехан маршонна тӀе ца кхийдиний. Цундела хилла нохчий майра. Нехан маршо цундела ларъеш хилла цара. Шайгахь йолу шайн маршо шайна еза дела. Нехан маршо ларъяран Ӏалашонна Ӏадатан низам луьра хилла нохчий. Юкъаралла маьрша хилла церан. Цундела бийлина царех къонахий. Къонахий маьршачу нахах бен ца бовлу. КӀиллойх къонахий ца бовлу. Дубровина яздо: нохчийн къамел доцуш чӀогӀа майра къам ду малхбален лаьмнашкахь. Церан латта тӀе гӀортаро даим цӀийца баккхий эшамаш бина вайна. Мел болчу малхбален ламанхошлахь нохчаша уггар чӀогӀа ларйина шайн а, юкъараллин а маршо. Ермоловс яздо: нохчий уггар майра нах бу Кавказехь. Дукха къаьмнаш а дайна суна, амма хӀара нохчий санна къардайна, кара ца берзалуш нах латта тӀехь бан а бац. Поттос яздо: нохчий даим хилла дуьхьало ярехь луьра мостагӀий. Уьш вайца бахархьама ца летара, балархьама летара. Хьалха нохчаша бераш муха кхиош хилла дуьйцуш, Брокгауза дошам тӀехь баха: нохчаша цкъа а шайн берашна тоха ца туху. Царех къахеташий, дагна уьш кӀеда болуший дац церан. Уьш стешхий, кӀиллой кхиарна кхоьру уьш, баха цо. Майра хила лууш волу стаг сица а, дагаца а, ойланца а, амалца а, хьежамца а маьрша хуьлу. Цо нехан а, гонах долчу дерриг а Делан халкъан а бакъонаш ларйо, цундела и маьрша а хуьлу-кх. Нохчи бохург маьрша бохург ду.